อินทีวี ก่อนไปดูคลิปหรือหลังดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Real Say Hi ด้วยนะครับและคลิปนี้ก็มีคำเตือนนะครับถ้าเกิดมีเด็กดูคลิปนี้อยู่ผมแนะนำให้ออกไปนะครับอย่าหาว่าไม่เตือนนะครับเพราะว่าคลิปมีสิ่งที่เรียกว่าเลือดนะครับใช่นะครับผมเล่น Gmod อยู่29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 get something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.